Hello. Mayap a gatpanapun pu. Atyu tana pu king kalimang nobena kang Apung Mapamakalulu. Yabe tala pu ding magpasalamat. Petronila Santos and family, Nick Evelyn Gosun, Merlin Mendoza, Fallen Lilibet Almentado, Rodencio and Daisy Gonzalez, Norma Ignacio, Risa Serrano and Mario Ruth Tres Valles, Bilya Binyabanya, Ned Patrick Reyes and family, Grace Dimacali and family, Julie Santos and family, Regina Dizon, Diosdado and Serge Dimacali, Beliasar and Amparo Canda and family, Wilfredo and Agnes Alba and family, Reynaldo and Malu Sampang and family, Florencia de la Cruz and family, Antonio and Jose Kayanan and family, Wilfredo and Arlene Cortez and family, Perez and Duya and family, special intention, Luz Diaz, Charmaine Bingot and family, Charis Cunan and family, Carmelite Deliac and family, Jane Canda and family, Nimpa Ramos. Pasalamat na pu i Judy Pestin and family, Harry Diaz and family, Joyce Pagtakhan and family, Terry, Teddy, and Jordan Kayanan and family, at ding sablang kaladua pu. Monsignor Tans Palillo, Lorenzo Sarmiento, Ruben, Tito, Cristina, Rosita, Eupresinia, Ramon, Evelyn, Allen, Reynaldo, Carmelita, Marcelita, Faustino, Estrelita, Franklin, Estela, Hipolito, Leslie, Benjamin, Allen, Mirna, Gerardo, Francisca, and Romeo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Kapatad, makatipun tamu at makapaligid kening milagrosung makaburul kening pisamban, para parangalan taya at manyawad king kayang bendisyun. Dapot bayu pu ing sabla, manyawad ta pang pakalulu at kapatawaran king Dios. Jesus ko, mibait ka, busal ning kasakitan, bang keta iligtas me tau king kasalanan. O Jesus ko, maniwala ku keka, Anak na ka ning tune Dios, a mayupaya. mayupaya. O Jesus ko, ikang mengabus kanaku, biklat mong pasbul ning banua karing sablang tau. Jesus ko, yang pusu mu mamuya't pakumbaba, makabidbid yang suksuk, malamya't maganaka. O Jesus ko, ika ing alimbawa, ninuman ing tuki keka, pusan na ning krus na. Ing ketasan, alabanan ku sana, alabanan ku sana, kalupa ning keka. Jesus ko, migtalipanpan ka king aske ning tinape, ninumang mangan keka, e ne tumakut mate. O Jesus ko, ika ing tune grasya, ninuman ing tanggap keka, mie yang alang angga. O Jesus ko, tanggapan mu ke sana, makiabe king kayarian mu, mangga man king mangga. Siklaud tamu. Panalangin ning kapanisyan. Kaluguran kung Ginu, yaku ing meging sangkan ning kekang lasa at kamatayan. Yaku a mistulang makasalanan, ing mamakibatan king malungkut mung pamaglakbe king taluktuk ning Kalbaryo. Yaku ing mekapasari king lumbe, kalungkutan at sukal a lub ning banal a Indu mu, ding kakaluguran mu't alagad, at pati neng mabilug a ketawan. Mikaluku ya sanang malusak king pusu ku kaniting kaisipan a anti kanini, at iti sang pamibule, agyagan na ku king tune lungkut karing kasalanan ku, at pamagtantung matibe king bayuan ning bie ku. Iti sang kapigaganakan, kabang gagawan ke iting nobena, gawa na kung antimong anak a malating biasang makiapus karing kekang panugali, matapat king pamaglapit keka, at biasang manatiling mabibie king grasya mu. Panalangin para karing masakit at karing magkakasakit, lalung-lalu na pu reta nang miyawa king COVID-19. Ginung Jesus, ing ari at sentru ning pusu ku, nyo makasiklaud kami karing malabitis mu, magparalam pu king kekang kasaupan para karing masakit at ding anggang magkakasakit king miyayaliwang kapagsubukan at kasakitan. Paintindi mu sa karela na ing kapagsubukan keti king yatu, metung yang masalang tanda ning kekang lugud, uling ing kasakitan ya ing panyubuk mu karing talagang malugud keka. Dinan mu sanang sikanan lub, magdala king karelang kapagsubukan king mitmung tetagan at kapibabatan, antimong kapaglarinan karing kasalanan, at para king lalu mung ikapuri at ikaligaya. O nung arapat ku mu sana ing makirake king lasa mu at kamatayan, ba ku naman sanang subling mie kambe mu king mitmung kaligayan, bang keta nung mapupus na ing pamaglakbe ku keti king karinan ning lua, apurian da ka at kambe ring anggang malugud at tinuki keka, angga king kapupusan mabie kambe mu mangga man king alang angga. Jesus yang lunas king kasakitan, ya ing pakibat king kailangan, yang mamatawad king kasalanan, ya ing manulung kapanamdaman. Jesus yang lunas king kasakitan, ya ing karame king kalungkutan, ya ing pasala king kaisipan. O aleluya, yang kailangan. Litanya ning Pasyon para kang Apung Mapamakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a miyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Jesus king alang anggang kabiasnan, pakaluluan mu kami. Jesus a misali king alagang 30 pirasung pilak, pakaluluan mu kami. Jesus makasakab king gabun king pamanalangin, pakaluluan mu kami. Jesus pepasiknangan na ka ning metung a anghel, pakaluluan mu kami. Jesus king pamagingalu mu mibabad kang pawas at daya, pakaluluan mu kami. Jesus pigtaksilan nang Judas kapamilatan na ning metung a uma, pakaluluan mu kami. Jesus ginapus ding sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus a pisawili ring keyang alagad, pakaluluan mu kami. Jesus a dela da kang Ana at Caifas, pakaluluan mu kami. Jesus tingpaling na lupa ning metung a sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus penganyaya ring mangalaram a saksi, pakaluluan mu kami. Jesus miyatulan kamatayan agyang ala yang kasalanan, pakaluluan mu kami. Jesus pigluran da ka, tikpan da mata, pakaluluan mu kami. Jesus ningad nang mekatatlung Pedro, pakaluluan mu kami. Jesus a mibie kang Pilato, pakaluluan mu kami. Jesus a pikasaman at piglibak nang Herodes, pakaluluan mu kami. Jesus makaimalan maputi, pakaluluan mu kami. Jesus piglibera ka kang Barabas, pakaluluan mu kami. Jesus a mengagapa king makatakut a barug, pakaluluan mu kami. Jesus a mengagasgas pauli ning kasalanan tamu, pakaluluan mu kami. Jesus kilala ra anting metung a leprosuan, pakaluluan mu kami. Jesus pepaimalanan dang metung a batang purpura, pakaluluan mu kami. Jesus a mikoronang suksuk, pakaluluan mu kami. Jesus pemarug da buntuk king metung a timbu, pakaluluan mu kami. Jesus inaud dang ipaku king krus ding Judios, pakaluluan mu kami. Jesus a mibie king kaburian ding kasalang, pakaluluan mu kami. Jesus a mikarga king beyatan ning krus, pakaluluan mu kami. Jesus a midala king pepatayan antimong mamung kordero, pakaluluan mu kami. Jesus libasan da kang alang lunas, pakaluluan mu kami. Jesus a mipaku king krus, pakaluluan mu kami. Jesus piglibak da ring mangarawak a dapat, pakaluluan mu kami. Jesus a mangakung paraiso ketang sinising tulisan, pakaluluan mu kami. Jesus a menibala kang indu na kang San Juan antimong anak na, pakaluluan mu kami. Jesus a minapse king mipaimburisan ya king Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus king kawan na dinan deng aslam leukan at du, pakaluluan mu kami. Jesus a pepatutu king sablang mesulat, metupad na, pakaluluan mu kami. Jesus a pepaubaya king kayang Espiritu king gamat ning Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus a mapamintu angga king kamatayan king krus. Pakaluluan mu kami. Jesus a meulu king metung a tandus. Pakaluluan mu kami. Jesus a memarayan king pamikasala tamu. Pakaluluan mu kami. Jesus a mikuldas king krus. Pakaluluan mu kami. Jesus a sinubling mebie ibat king kamatayan. Pakaluluan mu kami. Jesus talapamilatan mi king Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus a mibudbud king Banal a Espiritu karing apostoles. Pakaluluan mu kami. Jesus a peparangal kang Indu na matas karing mabie ampong mengamate. Pakaluluan mu kami. Jesus makalukluk wanan ning Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus a migtagumpe king kasalanan at kamatayan. Pakaluluan mu kami. Pakalulu ka. Ikabus mu ke, Ginu. Pakalulu ka. Pakiramdaman mu ke, Ginu. King sablang marok. Ilisya mu ke, O Jesus. King sablang pamikasala. Ilisya mu ke, O Jesus. King kamua, sama at marok a kapagnasan. Ilisya mu kami, O Jesus. King gera, danup, pesti at COVID-19. Ilisya mu ke, O Jesus. King sablang panganib ning kaladua at katawan. Ilisya mu ke, O Jesus. King alang anggang kamatayan. Ilisya mu ke, O Jesus. Kapamilatan ning kalinis-linisan mung pangakagli. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning keka makapagmulalang pangabait. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning mapagkumbaba mung pangasirkumsisyon. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pangabinyag at pamag-ayunu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pamirapat-dapat at pamagbante. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangabarug at pangaputungang koronang suksuk. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kalukan mu, lua at kalubasan. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kakamal-kamalan mung kamatayan king krus. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangasubli mung mebie at pamaitas banua. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pamitubud mu ning Banal a Espiritu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning upaya mu antimong Mesias a talapangabus. Ikabus mu kami, O Jesus. King aldo ning pamanukum. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Ikaming anggang makasalanan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta parangisan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta patawaran mu kami. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta ipagkalub mu kekaming mataktak a pamanisi. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta itugtug mu sa karing pusu ming grasya ning Banal a Espiritu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta ingatan mu la at palabungan ding kapulungan king banal mung lagyu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta pagkaluban mu keng tune kapayapan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta manatili ke sa king grasya at banal a kasuyuan keka. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta iligtas mu kami king marok a pamaisip, king tuksu ning demonyo at alang anggang parusa. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta makapakianib ke sa karing banal. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Pauli ning mal mu Santa Cruz, sinatbus me ing yatu. Manalangin tangan pu. Mayupaya at alang anggang Dios, tinubug me ing kabubugtungan mung Anak, bang iligtas ne ing yatu, at birian mung mayapla king kamuan na, kapamilatan na ning kayang daya. Ipagkalam me king balu mi sanang pakamalan ing alaga ning kekang kaligtasan, at king uli na, ipalwalu mu kami keti king yatu, king sablang dewakan ning kapanaunan ngeni, bang keta karing banua, malyari keng mitutula king bunga ning alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie magari kayabe mu, mangga man king alang angga. Amen. O kaluguran kung Jesus, kanakung Dios at Ginu, malunus na ka sana pu, keni Ina pin kaladua ku, nanu pin mo ing kabaldugan ning tula keting karinan, nung tauling oras ning bie ku, magdusa ku king impyernu. Panalangin a pampupus. O Jesus, ume mu ne pung ibie ing bendisyun mu kekaming anggang mitipun keni king pisamban. Pagamuan mi keka king panabang mu sa king balang metung kekami ing grasyang tutu ming kailangan. Sabian tamu pu ing kayaduan at panalangin tamu. Panandaman da naman sana detang kaladua da retang maliligalig a e mipunta keti. Mananu na sana ing bendisyun mu milaganap kekami ngan. Deta sanang kalulung makasalanan, miyaktangan la ngan king sala mu, balang miyagyag magbalik lub keka. Paburen ming kadayat malatan dinan mung lunas, at pamatulan ding kaluguran a makarayu kekami, a makipag-obra at magsumikap alang tutul para king kinabukasan ding karelang pamilya. Ipanalangin mi la pu at bendisyunan yu ngan pu ding anggang makipagsapalaran king aliwang bansa. Asadsad na sa pu ing obra da at balu dang tanggapan ing nanumang planu para karela. O Jesus, a kekeng Dios a mengabus, makalangan makaburul ngening tatangalan mi. Ngeni mamuna kami pu at lakwan da na ka. Dapot bakalan ming muli ing alaala na ning lugud mung sinugat mi. Dalawan da kang pasibayu, at lalakwan mi la ring kalulung pusu mi keka. Balang tibuk da, ipasyag da sa king kaluguran da ka, migit king mismung bie, at magnasa kaming mikapanahun pang antimong iti. Bendisyunan mu kami bayu kami mako, Jesus. Bendisyunan mu la naman ding pibale-bale mi, ing kekeng kararaptanan. Bendisyunan mu ding mal king bie mi, ding kakaluguran mi, at pati na ding kasalang mi. Amen. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya pu ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Apung mapamakalulu, pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu, pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu, pakaluluan mu kami. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing pamikasama, itanam ke ing lugud mu. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing kekang kapatawaran. Nung nukarin ing kapikakunuan, kasalpantayanan keka. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing sablang kabiguan, itanam ke ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, itanam ke ing kekang sala. Nung nukarin ing kalungkutan, itanam ke ing kekang tula. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Bendisyunan na katamu ning Dios a mayupaya, king Ibpa, Anak, ning Banal Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding makatuki, Almenanza Sarmiento family. Ding debotos nang Apung Mapamakalulu king Santo Niño. Para king aldo nang kebaitan Aileen Tolentino, Thea Jeneline Goson. Para king special intention nang Chito and Wenda Reyes. Para king malalagwang kapaldanan dari Mirna Flores, Gemma Cruz, Angelo Bonus, Rosemary Manalang, at Alma Bognot. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Father Jesus, Father Lorenzo, Domingo Senior, Estela, Eleuterio, Franklin, Carmelina, Consuelo, Carlito, at Edelberto, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Kayang kewani, pusa na ning King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu. At king aldo iti, kekatang gaganakan ing metung a santo, martir, metung karing minunang martir mu naman ning kekatang kasalpantayanan, i San Lorenzo ing Diakono. Nya ba tang maging matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa at aminan ding kasalanan tamu, anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang malam karing pakakalulu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang midadala banua karing kekang talasuyu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie upaya at dangalan karing taung mayap a pilubluban, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus me i San Lorenzo ban magsilbi keka kapamilatan ning lugud, at pitunganan meng korona ning kayang bie king ligaya ning pangamartir. Saupan mu ke sanang makiwangis kaya king pamaglugud keka at pamanganap king obra mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magali kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, tandanan yu iti, ing manasik ditak, mupul yang ditak, at ing manasik namang dakal, mupul yang dakal. Ing balang katau, sukat yang magkalub agpang king inari na king lub na, laus a lub at e mapipilit. Uling ing kaluguran na ning Dios ing taung matulang babie. Arapat na ning Dios ing dinan na kayung labis-labis, maigit king kekayung pamangailangan. Ban atin kayung sapat a agamit para king sarili yu, at ating ibie labis naman, itang labis naman, agamit yu king pamanyapat mayap. Antimo ing sasabian na ning kasulatan, meging malam ya karing pakakalulu, ing keyang ganaka manatili ya kapilan man. Ing Dios a bibie karing bining itanam ning manasik, at king tinape a apangan na, ya naman ing munye bibie kekayu, at paragulan ne iti, ban mamungang dakal, at king mayap a pilubluban. Iti ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Ulitan taya pu. Mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, karing kautusan na matulang tutupad, ding anak na maging mayupaya la keti sulip, mitmuan ya kapilan man ding keyang anak. Mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Mapalad ya ing taung mapamaram kualta at mangabiayan king pipawasan na. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap at parati neng ganakan. Mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. E ya tatakut tanggap king e masanting a balita, masikan ya kapanaligan, at king Ginu manalig ya, e ya maliligalig ni mitatakutan man, makasiguru yang akit na lang masambut ding keyang kasalang. Mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Makabuklat ya gamat at karing pakakalulu, mapanyapat yang mayap. Manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing sulu ning yatu, ngana ning Ginu, ing tutuki kanaku, mikasulu yang babie-bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Ing katutuan sasabian ku kekayu, subali mu nung manabu ya king gabun ing binutil trigu at mate, manatili yang dili-dili. Dapot nung mate ya, mamunga yang dakal. Ing taung malugud king bie na, abating ne iti. Dapot ing misakwil king bie na king yatung iti, apapanatilian ne iti angga king bie alang angga. Ing ninumang bisang sumuyu kanaku, kailangan yang tuki kanaku. Nung nu ku karin, karin ya naman ing talasuyu ku. Parangalan ning Ibpa ku ing ninumang susuyu kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pipesta sa San Lorenzo, na pestang alang tau. Kasi ganyan na po yung naging ano natin, no? Dahil pandemya, wala na yung usual na pagdiriwang, no? So anyway, magandang hapon po ulit sa lahat, no? Napapansin niyo po ba yung mga ginagawa naming mga pare, no? Halimbawa, pagdating namin sa altar, anong una naming ginagawa? Napapansin niyo ba? Pero sa pagba-bow, ano yung susunod pagkatapos ng bow o kaya genuflection? Meron ba sa inyo, sister, na ano? Tayo, hinahalikan, sister, no? Yan, hinahalikan. Hinahalikan namin ang altar. Na, at alam niyo po ba yung simbolo ng paghalik sa altar? Dalawa lang naman, dalawa. O, dahil ito po ang altar of sacrifice. Sa altar na ito, sa lamesang ito, doon iniaalay, inihandog ng Panginoon ang kanyang sarili bilang pagkain natin para sa kaligtasan ng lahat, no? Para sa ikapapatawad ng mga kasalanan. Kaya ganong ginagalang, nirerespeto, ayan, bine-venerate ang altar. Altar ng pag-aalay, paghahandog ng sarili ng Panginoon sa atin, no? Pero yung pangalawa po diyan, altar of sacrifice, paggunita rin sa mga sakripisyo ng mga unang Kristiyano na naging tapat at tunay na mapagmahal sa Panginoon, na hindi nagdalawang loob ihandog ang buhay nila sa pananampalataya at sa Panginoon. Dati po, yung mga ganyang altar table, naglalagay sila ng relic ng isang santo. At sa akin pong, kahit hindi ko ganong research ito, kasi po yung early Christian era, eh, patago-tago ang simbahan, no? Normally, yung mga pagdiriwang nila ng misa ay ginagawa sa mga sementeryo, sa mga catacombs. Kaya sa imagination ko po, yung katakumba, kung saan nakalibing ang isang martir, ang ginagawang altar at hinahalikan yan bilang pagkilala, no, pagkilala dito sa mga kapatid nilang at kapatid natin ngayon na nag-alay ng buhay sa Panginoon. Kaya ganyan pong hinahalikan ito, isang pagkilala, hindi lang sa ito'y lugar, no, kung saan inihahandog ng Panginoon sarili niya, kundi paggunita sa mga nag-alay ng buhay para sa Panginoon. At siyempre po, kabilang sa mga nag-alay ng buhay sa Panginoon, itong ating ginugunitang santo ngayon, si San Lorenzo ang Diakono. Yung kasi mga unang mga santo, puro mga martir, no? Actually po, nagulo ang simbahan nung wala nang martir. Kasi parang yung unang requirement, o yung unang basihan para ang isang sumusunod kay Kristo ay deklarang isang banal at santo, ay yung namatay siya para kay Kristo. Kaya nung wala nang namamatay, naging peaceful na sa simbahan, hindi na ito inaalipusta, doon medyo nag-iba ang simbahan. So, kailangan tignan, simayin ang buhay ng isang tao na bagamat hindi namatay kay Kristo, ito naman ay nabuhay para kay Kristo. No? At actually po, yan ang hamon sa atin ngayon. Kasi si San Lorenzo Ruiz po, ay binigyan siya ng biyaya, pinagpala siyang mamatir bilang isang martir. At hindi naman tayong lahat, eh, makakaranas ng ganon. Hindi lahat tayo'y bibigyan ng grasya ng Panginoon na tayo rin ay mamatay na martir. Sino po sa inyo ang gustong mamatay na martir? Pakitaas ang kilikili. Na meron ba? Siguro si Nestor. Si Nestor siguro mamamatay na martir. No, kasi pagod na pagod siya ngayon. No? O kaya si Jonathan, no? Pero hindi po eh, ngayon eh, parang dito sa atin eh, medyo malayo tayong maging martir kasi di pa naman ako pinapatay yung mga Kristiyano rito, no? Wala pang ganong persecution of Christians, hindi tulad sa ibang bansa, ibang lugar, no? Kaya hindi siguro mangyayari sa atin yung, malayong mangyari sa atin ang nangyari kay San Lorenzo. Pero ito lang ba yung paraan para maipamalas natin ang pagmamahal sa Panginoon, ang mamatay para sa Kanya? Isa pong bata-batang general, no, nasa gera kasama yung matandang general, ang nasa loob ng conference room. At pinag-uusapan nila kung paano harapin yung mga kalaban nila sa gera. At sabi ng batang general sa matandang general, "General," sabi niya, "hindi ako komportable dito sa opisina, dito sa conference room. Ipadala mo ko, General, kasama ng mga kawal natin, doon lumalaban sa ating mga kalaban. Handa kong ialay, ihandog ang aking buhay, mamatay para sa ating bayan." Sabi niya. Yan po yung sabi ng batang general. Sabi ng matandang general sa kanya, "General," sabi niya, "namamangha ako sa iyong katapangan at bilib ako na ikaw ay handang mag-alay ng buhay, mamatay para sa ating bayan. Pero General," sabi niya, "kung handa kang mamatay sa iyong bayan, sana handa ka ring mabuhay para sa iyong bayan." Sabi niya. Siguro po, ito nga, baka hindi natin mangyayari sa atin ang mamatay tayo para kay Kristo, pero pwede tayong mabuhay para kay Kristo. Ang ating buhay ngayon ay buhay na ikinalulugod ng Panginoon. Ang ating kabutihan, ang ating kagandahang loob, ang ating kabaitan, ang ating pagiging mapagpasensya, maunawain, mapagmalasakit, mapagpatawad. Ito po ang mga tanda na tayo nabubuhay para sa Panginoon. Ito yung hamon sa atin ngayon. Hindi mamatay para kay Kristo, kundi mabuhay para sa Kanya. Ang buhay natin ay maging kaaya-aya at kalugod-lugod sa Kanya. Amen. Magsitayo na pong lahat at ating ngayong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na hinikayat ng ating pagninilay ngayon na matuto ring maghandog ng buhay sa Panginoon, hindi lang mamatay para sa Kanya, kundi mabuhay para sa Kanya. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing dalung mi keka. Ginu, pakiramdaman mu ing dalung mi keka. Para king Santa Iglesia, lilele na ing keyang kaburian king tagumpe, akit na sa ing keyang ligaya king pamaningat, mitmung lugud karing pakakalulu, at ding sablang daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalung mi keka. Para karing sablang gobyerno king mabilug a yatu, kapilan man sana e ra pipigilan ing Santa Iglesia, nune bagkus makitambayan la keya king keyang obrang pamanyapat mayap karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalung mi keka. Para karing pakakalulu, ding mipamimburisan, ding milako na pag-asa, at ding matua, manakit la sanang pamamatula, saup at lugud king Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalung mi keka. Para kekatang ngan, parati ta sanang makabuklat a palad, agpang king kekatamung agyu, uling kaluguran ne ning Dios ing matulang babie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalung mi keka. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, tinubud mi ing kekang Anak, ban i daun ing kayang bie para kekami. Mate ke sana king matua ming sarili, ban keta mupul keng dakal. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain a yampang mi kaniting kapagmasusyan a parangal kang San Lorenzo, at busan mu maging saup la king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir i San Lorenzo, tikian ing alimbawa nang Kristo, a dinaun ing kayang bie king ikaligayan na ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan bubulalag na ing kekang upaya, a saslag king kaynan ning kekang pangatau. Pipilian mu ring maina at gagan mung matianakan a talapatutu keka. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Ika pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at miyubug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Datang Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune laben mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan pu. Kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kasmi ing amanu mu, at kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Casia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Diacono. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tinggap mi ing kekang kalam kaniting kapiesta nang San Lorenzo, kabang yampang mi ing kekaming kapanyamban kaniting Eukaristia. Apagtamasan mi naman sana ing panyulung ning kekang magligtas a grasya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta na ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Mayap a oras kekayu ngan. Thank you. Magandang araw po. Maraming salamat.